Yangu naitwa Faith Kadhambi Moses kutoka Meru, Southimenti, Mbati ni Ikweria na kuanga Kadhere. Hapa mahali niko nimeoreka hapa, mzee wangu anaitwa Wilfred na Lingemambito. Huyu ni mama yangu, mahali nimeoreka mimi Jomo kubwa. Watoto niko na watoto watatu. Tande. Nilikuwa nimekaa hapo kwa nyumba na mtoto. Nilikuwa nampea uji. Sasa nikasikia huyu mzee akakuja na watu wengi hapa. Wakasimama hapo. Akaita sijui kama aliita mama yangu. Akamwambia nitoke kwa nyumba. Sasa kutoka kwa nyumba nilikuwa na mtoto mkononi. Huyo mzee sasa akanishika hii mkono. Akanitembeza kwenda huko. Sasa kwenda hivi. Tukafika hapo kwa avocado. Akanipiga hapa. Sasa kunipiga hapo. Akanitembeza na mtoto kwenda huko. Sasa kufika pale. Nifike kwa mamake hapo. Akanigonga tena. Kufika hapo. Akanikalisha chini. Kunikalisha chini. Akaanza kunipiga hii ya mkono. Akanipiga hii ingine ya mkono hapo. Hii hapa kwa mgongo. Akarusha hii mguu ya rifti. Akanigonga hapo. Kumaliza kunigonga hapo. Akaenda akasijui kama alituma mtu akaenda akavunja mti pale kwa kundi ya mamake. Akavunja. Akaanza kunidunga hapa kwa kichwa. Kunidunga. Sasa kumaliza kunidunga. Hiyo mti akaingia kwa nyumba ya mamake. Akaweka kwa mfuko. Kuna mfuko aliweka hapo yungo ilikuwa kubwa. Akaenda akatoa. Akaweka karibu hapa mahali nilikuwa nimekaa chini. Akaweka hapo kumaliza kuweka hapo. Tena akanigonga na mti hapa. Kwenda mpaka hapa juu akanigonga hapo. Kumaliza hapo wakaendelea kuongea hapo. Wanaendelea kuongea. Sasa kumaliza kuongea watu wanakuja hapo wengi. Wanauliza kwa nini umenipata kwa nyumba. Sasa huyo mzee akaambiwa hatuwezi kupatikana kwa nyumba, lakini akawaulizia kwa nini ulinipata kwa nyumba. Wakasema mimi sikuwa kwa nyumba, hata sikuingia kwa nyumba huko nitoe kitu. Kumaliza hapo, sasa kuna mwenye alinishika mkono hivi, akaniambia niamke. Nikashindwa kuamka mara ya kwanza. Tena akanishika hivi, akaniambia niamke, nikaamka. Nisipoamka, sasa nikaelekea hivi, nikakuja. Nikakaa hapa chini. Kumaliza kukaa hapo. Nikaenda hapa, nikakaa hapa jikoni ndani. Kumaliza kukaa jikoni, nikaingia hapo kwa ng'ombe. Hiyo tu ilikuwa hiyo. Kuroisi nyambe Kenyenya. Iko yaringi rituko rya Jumamosi kyaringi saa 7 tarehe 4. Nkirete iga nkanyora abantu bagutirimbuka rikuri omonto otang'aine n'omusacha ondugu ya minto nkagukuru kukengere. Munatirimbuka nkomubori nikyo kontebi ng'a omusubati omokamu muro ogoseire baba oibire obosi bwa enkano. Togende gochiga ago atotebi nana kiagendo. Bakacha bakatenena isiko ngaswa nyumba akantei mosoki kuru nyumba ngaswa nyumba nkamurangiria agasoka. Mwana kwa gosoka akamubori omusubati agakana ng'anche ting'ire tibosi omogoteba tindaruga. Akamwakorwe akamwaka netega akagunse. Keragunse igo n'omwana nabwate. Agwo bakamubwata kuruisika iga akamwiteria kebao kiarenge moino nsa akamwetia aguboge kapaka moino akamoiki isiko akagendera kumuito bosi bori bogasoki gukuru nyumba. Muna gwasoke tu kuru nyumba keracha agendera kumuita saidi abantu baichoire. Bagateba tigo musubati oyo mubwato kagendeka tukwana amang'ana aye. Kero bateba iga akabwatuku obosi bori abande bagateba mwachi kori abande bagateba ase family ng'a tiga bagenda nyumba tari obwari gamorera. Omusubati oyo akaira na iga akasoa nyumba. Bono buna asoa nyumba iga egento eki gekaba gekongosa ase enkei. Bono nkakira inche iga abwo ekaera ng'a amatuko 3 nkanyora rirube rigocha. Rikomorangeria gochia obisi. Nakora kende nkaganya rituko eri riarenge koba mambia yaye n'omotureti okoroka masiro oretete rirube. Rituko eri mambia yaye tokaandamana n'omusubati oyo na momuraomi ntakaruma tokaenda mpaka obisi. Obisi iga ekero twaika twanyorete abwo batosoera mbaiyo. Ekero twanyora mbaiyo twabaire rirube riri bagatotebia soka torarigie oyo orete kesi eke iga. Kidogo hivi
nkanyora rende omomura omonene ogocha bwenka eywo, agacha akaba nere ogotenenera ekina eki akaboriwa naye gwacha agateba ning'o ogotoma, agateba na omong'ina ontoma, naende nere origete riruba eri barangeri gocha ase eng'encho atabwati magoro are goikera iga bono ninche ntenenerete ekina. Mbamobwatete bakaramoira ase akarumu gete, abaturetie abanyene akamanya gochi koirana gocha. Ekero airana gocha bono nari ekina gechagete rende akoboriwa ng'aki yarenge, akarwa ororo agachaka koeresa ng'a omosubati oyo anyorekanete na obosi, are koiba korwa nyomba iga abwo, akabwata agatama. Tatebeti ng'a tatebeti ng'a tabobwate, estatement arigete ng'a iga abobwate, igo gontegererete. Ekero nachia koigwa iga, momura ominto akaimoka, agasaba ribaga ekero oyo akwana estatement, oyo nakwanete naboririe agateba banduseti nyomba mwane, ntabwati momocho, bagachaka kong'ita ng'a ninche naende enka yabo koiba, naeresete. Ekero aeresete, ayia akaera momura ominto nere akabogoria okoboko agakwana, oywo orese ekeri rende. Ekero akwana agateba gento eke nkiarenge kiare goika obisi aya na amang'ana omogambi agocha abarosi iga atakeire kogambwa egenka aere, mang'ana aya tatakeire goika obisi. Bono ekero yaikire igo, omogambi akamanya korwa ororo akaboria oyo ng'a ng'aki aye oroche amang'ana aya abe, oywo otometwe bono otenerete ekina, akamotebi ontagete aerera. Omogambi namosomerete akamotebi na amagoso goita omwana koboko, bakamoboria nkwaroche ekero omosubati oyo agoitwa, agakana tarochi tarenge oo, akamoboria ng'aki bono gwacha ekero otarochi, agateba yaya na omong'ina ontoma. Basi bagakora korwa ase aria bakamotebi mobwate amagoso ase ogoita omosubati ore na omwana koboko. Ekero bamotebi igo, omogambi agachika ekina eki gegochi gokorwa aramisi, ekero gegochi gokorwa aramisi, omogambi atoka ororo na abanto korwa obisi bake, agantebia omong'ina genda ka bono inwe tegerera morosie omorembe ngocha tore. Togacha igo togakora korwa obisi, ekero twakora korwa obisi rende togacha nkaga, nabo narwete ngachia korika amang'ana ekiagera bono nabo ang'ete ebirengereri ebiya nkaenda korika rende amang'ana aya onsi pi buna agendererete iga. Epitiri ntobwatete, riruba ria nyagitari ndire ororo, mpaka eopi nere ororo bionsi. Tarabwatwa. Ensemo ya abasikari bagoteba bamobwate, lakini rende inche tindabarora mpaka goikera iga. Okogania gwaito buna efamiri, ekero nkorigereria omaete enka ekere omonto akoimokia egetambokero kong'acha omonto na ase eng'encho totari koenyara, tore nse ase nonye kifeta, ekogera ogochaya kogocha mono ekagera bagachaka kobekerera omosubati oyo ng'a nere okoiba endagera, ande ake ekero bakorigereria bakorora ng'a endagera teiya. Bono gaki inche ngokwana ng'a onye ndiri yanyarekana ase eserekari, enkonyere omosubati oyo ase enchera eranyare ase eng'encho obosoko mbochi kororekana bokoirana ase enka, nabo baransugumera egento eke bamoe nonye yaani bamoe obokonyi gete, bamosugume enchera gete iga egere akonyeke na abana abwo baye batoke bakogenda esukuru. Omosubati oyo iga nabwate okorora oboremafu bwa amasikio, tari koigwa buya, ngokwana naimokia eriogi igoro omanya koigwa, na ekero achete nabo nakumeti lakini ngatebia nyasaye ng'a obong'aini na esemia ong'e amato nainche akoigwa twaigwana nere, bono iga ninche nkomoigwa mono zaidi, nonye na ekero are kogonkia abana aba bonsi ninche nare kogenda nyagitari naimokie esauti mpaka abanyagitari bare gosira, yagera abanyagitari baigwa bamanya komboria na omong'ina oyo, naki ogokora kwaigwa omosubati oyo egento agokwana. Tobwati ekegwa egetambe sana ase omosubati onye otosinyire, igo esida yaye nabwate esida ya amato, naende nabwate oboremeru, borobwo mbore ororo omomura oyo nachiete gosoka koria getaranyora gasi mpaka bono, getoganyete nyasaye akore kende. Riso riria omoerio nare koboria, riria bakomorusia iga nyomba, mbasogete na obosi korwa nyomba iga? Bosi tasokirie asogetiwe amagoko amasa. Obosi ng'a yachete obochete gosokire korwa? Nkorwa omong'ina oywo bagoteba oiboire oywo ng'ina kengere oywo ore komoita, oria okomoita, nabo basogetie obosi korwa mwa mama omwabo, obomo. Iga bono ande ake na egento ang'achire? Ang'achete bakamoa obosi obwo bagasokia, iga arusirie mwaye bosa, bakagenda iga aria bagasokia obosi bagoteba nere barora oborutansi. Ekero asogetie korwa ase enchera kogenda gochia ase omochio onyarete koigwa, ki kegeng'ogokora?
kwenda mpaka gaikaso mucho nanya tukuba kago itu konya ititu nkenge go itiru chindo ebiranya chibete nkenge itiru potebe yangu igari goiteru chindoe ni chitege mpaka akamoikio muchio yine keboko na aligeti ali komoitera bintu ibi alenge bitatu ekera gwake keboko ngwakare ekera gutumika oroengo utumikare ekera gutumika tege ngutumikare ne chinkundi agoteba igwete mutubororo na samurute tetege gana igwete bobe tari konyara kururoche buna bono no mwana ori nkare kurigia murwere rochare moretera amache kwana ngamari pe musacho yungu umusacho yore komoita akuruku Evans mbwate mono samari tanje ngoro kwa Ezekiel ombaso tagiti oyo mwana oyo goseire inche ni anko yaye bona se mangana yabete na mangana renge atarenge maya na ndarete libirira lirebe no bwasiano bwakire ko bobo bega so mucyoyo asenge ncho na bomuntu yomo konyororete mangana na abantu bande bonse babugata wananya basoye family neri basore gwetana nekene nonye chibije cyahikira saba na inchi barigeria abantu bonse barigereiri umuswati oyo unara taliko igubu ya muna moroche na ande taliko korake taliko nyara gukwana igabwa ne disability buna rusiria litukuria lingiria chuma mosi buna itu kogenda gento kike kogati bantu nonye yago tokaga na korta magoso ekora we cannot saying na korta magoso asenge ncho bosi bori garu tukunyomba mwatari na kubekerwa nyomba eri moyo garu tata bwati bosia bono asenge ncho yaikire nga kwenyara no insekore ase familia okwenyara akorense asenge ncho no kinone nyagitari ne struggle no yo gatakeire njira no kumia umiete yokoranga tajinde bado nabwata internal problems na maumbifu naro bona sokunyara guikira na sokuikira asasi ni kumwa na bintu binde chipeini kila no kwenda kwa yachiete nyagitari ne struggle yarenge aya no ne pitria nyane riyo goja gochuria record document ya bere sida yere 2300 ya bere ne sida goikira na justice yoyo oyo mwana oyo gaka ne disable nabwa disability anyorekane ng'akie ekwende yayera akore justice yayera nyare konyorekana asonde bwensi uraro renga nanyarekane kokonya akonye asengenjo sikubwata ngana strength yaga nigerensi nakie kinanya gusabanga haki oyo nakie konyoreka ekonyorekana guseri chikoria ndirorekane ngari chiko amagoso naro ngakito konyeka oyo none ndo konyanyore matibabu aisaine ari kaliro so mubiro ye sawa sawa nona ari anyora stile sengi yoko boruchi be asaji konyora bunta kirari geli mubiro ye ngakio kwateki ngakia umie tangana sengi ncho mundo likumwira ndo bwe chinguru no tare konyara kwenyara lakini ngobori nga onde bwensi ora bogo tegerera mangana ya yusaigwete no gusaba togo sabanga onde bwensi ora nyare koranga nanyare gokonya kende akonye torenga uyo nyorere justice yae aina ara mangana mbwata ncho munye asitora abono asito kwana kurubono igo tore asako kwa Kenya sub county amokubo arabwe Kenya tukuru kamananasi egwadi Marieta na Charles Mbazo onde umutureti sekenyorukia mukubo wan na ndo chairman w'abatureti za association barangi mapiri kinza cyale ngange 12 mwaziza chief akanga kresimi agande bali bali atateki na galia sengenjo baitete muzwati yolia omukagerwa naroga niri kubwatwa agande bindiye abagambi bamindo bali tukubwaterana togenda kumurigia kera twayigete ali bwoye taraiko mujinga getule para tukatebwa zigari mbachororo andi bairane arenga bere gatatu ba monyoreti igo tukatebwa gutaiyo andi bona mambi na imuka agenda bako nanyoro murugi oye aronde bitamanyiti esali lakini era tande tinga igora chie tonde binga imuka mambi ogenda bona nanyora nga omukibuku mubwata tuli konyarekana oyo mukagirwa yo bisi ito usenje personality mo manyeti mura muntu mwalifu kiara no muntu ramagendera ye na bwata katinga kaya ali kunya kosera bangina na inde mangana ye nyono bisi kesi kyangia nya goja
lakini wende bono neki getangani na igwete kulingana na eri jiko mwasisa nchifu antebeti iko nabo takire nga abwatu utatiga ande njere ndine linga kubwato monte karota bwati order of arrest naro na bere gasi njeti nyona tebeti kunyi kubwata tinda order of arrest asiri nale gutaka tubwatira nirende kere omonto atokire ng'obeire omokagero ase ogokora eng'ana buna eri ashort abere buya agenda richiko limugambi ase igo nche nare kobori ng'a bari bonsi bausekanete ase eng'encho ya omoroberi gwa okobwata tobwaterane naki ndatebiwu nabo nkoira abagambi bane otatiga rende egento keria kegwanete koba entirely ase abapolisi egekogera intwe richiko ria okobwatereri nabo rigotokong'era togotebia togende kobwata omonto ntobwati kende nabo omonto akogwaka bono negekong'ukire Anenje group penalty bichanga oyar mo chief mo location Maganje division Kenyenya sub county engia oyo moko bwati o maana bwae kola kanuri no maana bwae ni gasore tu asobisho assistant chief una ochiro mochi asomo nginaro magotu tigire bweka ochire komoibera ekero mongino yataka komanyanga oningo oyo oseretwe akamotuba eguni aso osibwaye nariata manyangani amangara ya sold nkora bale asitamenyete ase ebichichi byeito ase kisabrocation byeito ne location lakini ekero bya beire assault cases intundire konyita temi asabisha ito eto kunyirifago chi police for necessary action ebintu bigoro kumna defilement and rape and assault into bwa tichinguru choko byandu lwase job state normally igotoko bilfa with the relevant security agencies for further action tikoibera mamu mwabo yora mogoto na kia kwa ramo soeta asobisho assistant chief agambe ruororo ensakinde tanyo rago konye ke kora oyo osoera tunga na ibere to mongina mogoto ndaka mo bisia konyerera anta reporting na toitirwe aba mutanga ne timbali ba moitete na ndi bakamosoera asobisho assistant chief nga na ibete naende nakite kobisio mong'ina mogotu eguni kata maitie ni aya ng'a igataete komong'enta gosiga mobisetie erinde mong'ina etachi komomanya naende atamagende mbaripote tinga mbamubwatete bakamuita bamuripote tinga igachite koiba naende igabwate nia yokong'enta omong'ina oyo mang'ana ayo aga reported to as a official assistant chief naende akagambe ruororo tinjeti konyora reporting na kibako urete kurwa bisi ase umusukiwo hiyo renge okagere tuo chete koiba bisi assistant chief tengereti ande binga na kiti ne kibako urete